В эфире Радио России Дагестан. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу юлдашар! Дагъустандин радиодин лезги редакцияди вичин кӀвалах башламишзава. Чи программайрихъ квевай Махачкъалада 105,6, Дербентда 104,9, Хасавюртда 101 FM-да яб акализ жеда. Микрофондихъ редактор Наира Рамазанова гала, режиссёрдин пультдихъ Зайнаб Вагьабова. Эхиримжи хабарар гузва чна. Дагъустандин кьил Сергей Меликова ачух эфирда дагъустанвийрин суалриз жавабар гуда. Идан гьакъиндай республикадин кьили вичин телеграм-каналда малумарзава. Гьуьрметлу дагъустанвияр, 25 лагьай январдиз за ачух эфирда куь суалриз жавабар гуда. Куь суалар квевай кузвай линиядиз телефондин 98907074 нумрадай зенг авуна, я туш вопросмеликова.ру порталдай виликамаз гуз жеда. Чизва, чӀехи пай суалар экономикадин, ЖКХ-дин, рекьерин, яшайишдин хилен, СВО-дин иштиракчийрин хизанриз куьмекар гунин месэлайриз талукьбур жеда. Зун вири и суалриз авайвал гьахълудаказ жаваб гуз гьазур я. Ачух эфир республиканский телеканалра ва зи телеграм-каналда къалурда, кхьизва вичин телеграм-каналда Сергей Меликова. Чна гьеле хабар гайивал, Дагъустандин кьил Сергей Меликова Россиядин Федерациядин Президентдин меслятчи Руслан Эдилгереевахъ галаз гуьруьшмиш кьиле тухвана. Гуьруьшдин вахтунда абуру республикади уьлкведин регьбердин тапшуругъ кьилиз акъудуниз ва гьакӀни милли проектризни государстводин программайриз талукь месэлаяр веревирдна. Санлай къачурла, Руслан Эдилгереева республикада кьиле тухузвай кӀвалахриз хъсан къимет гана. Хъсан патахъ хьанвай дегишвилер къейд ийиз кӀанзава. Рекьер, куьчеяр тарифдай гьалда ава, аялар патал цӀийи майданар туькӀуьрзава, кьакьан гьавайрин кӀвалерин гьаятар аваданламишзава. Чаз куь алахъунрин ва къазанмишзавай нетижайрин къадир ава, лагьана ада. Абуру веревирд авур месэлайрин арада гьакӀни Ахцегь районда эцигзавай муниципалитетдин кьилин духтурханани авай. Сергей Меликова хабар гайивал, эцигунрихъни монтаждихъ галаз алакъалу кӀвалахар акьалтӀарнава, гила медико-технический тапшуругъар кьилиз акъудзава. Дагъустанда 2023 лагьай йисуз 8 миллиард манатдин къиметдик квай инвестицийрин вад проект кьилиз акъудда. Идакай Дагъустан Республикадин карчивилин ва инвестицийрин рекьяй агентстводин малуматдал асаслу хьана. ТАСС-ди хабар гузва, проектрикай сад Кьиблепатан Дагъустанда СтӀал Сулейманан райондин мулкарал кьилиз акъудда. Чешмедин делилралди ина роботрин куьмекдалди кӀвалахдай, некӀедин суьрсет арадал гъидай ва метягьар маса гудай ферма эцигда. Амай кьуд проектдин сергьятра аваз Махачкъалада 15000 мегаваттдин гужлувал авай гарун парк, Дербентда рекьинин электростанция эцигда. Дагъустандин Огни шегьерда стеклотара арадал гъидай цех гегьеншар ва цӀийикӀа туькӀуьр хъийида. Каспийскда шуьшедин чӀунар ва абурукай жуьреба-жуьре затӀар арадал гъиз гатӀунда. Шаз дагъларин уьлкведа чпин умуми къиметди 4 миллиард манат тешкилай инвестицийрин ругуд проект кьилиз акъудна. Украинада кьиле физвай махсус серенжемда иштиракзавайбурун хизанриз Дагъустанда 700 миллиондив агакьна пулдин куьмекар ганва. Къейд ийин хьи, такьатрин са пай республикада арадал гъанвай Все вместе фондунай, амай пай республикадин зегьметдин ва яшайишдин рекьяй вилик финин министерстводай чара авуна. Къейд ийин хьи, дагъустанвийри махсус серенжемдик кьетӀен пай кутазва. Алай вахтунда женгера региондин вири шегьеррайни районра цӀудралди аскерри иштиракзава. Идалайни гъейри, Дагъустанди иштиракчийриз, ДНР-дин, ЛНР-дин, Херсондин, Запорожьедин агьалийриз недай-хъвадай суьрсет, парталар, яшайишда герек къведай хейлин затӀар рекье туна ва и кар давамни жезва. Дуьньядин хабарар. ДНР-дин кар алай къурулушрин объектриз Украинадин кьушунри цӀай гузвайвиляй Россияди ПВО-дин такьатрин ва контрбатареядин кӀвалахар гужлу ийизва. Новости РИА-ди хабар гузвайвал, идакай ДНР-дин кьилин везифаяр вахтуналди тамамарзавай Денис Пушилина малумарна. Виликдай хьиз, исятдани душманри НАТО-дин яракьар ишлемишзава. Ислягь агьалияр яшамиш жезвай сектордиз зиянар жезва. Медиайри чими ийидай тадаракар газдин вацин къурулушар тергунин макьсад вилик эцигзава, лагьана Денис Пушилина Россия 24 каналдиз гайи интервьюда. Адан гафаралди, Украинадин кьушунри Старобешевскдин ТЭС-дал гьужумунин нетижада кьве къуллугъчи кьена. Европада 1000 кубометр газдин къимет 800 доллардилай виниз хкаж хьанва. Европада газдин къимет 2021 лагьай йисан гатфарилай багьа жез башламишна. А чӀавуз 1000 кубометрдин къимет 250-300 доллар тир, амма гатун эхирра 600 доллардив агакьна. Зулуз 1000 доллардив. 2022 лагьай йисан гатфарин эвел кьилера Россиядин энергоресурсар къадагъа авунин къурхулувал себеб яз 1000 кубометр газдин къимет садрани тахьай хьтин 3892 доллардив агакьна. Россиядин базарра къецепатан тешкилатрикай саки 76% ама. Идакай Госдумадин председатель Вячеслав Володина вичин телеграм-каналда кхьена. И къарарди гзаф крарикай лугьузва, абур чи уьлкведин экономика вилик финин хъсан мумкинвилерихъ инанмиш я. Абуруз карчивилин алакъаяр хуш я. Хъфейбурай миллиардралди харжияр акъатзава, чи хсуси карханайри буш хьайи чкаяр кьазва, гьасилзавай затӀарин кьадар артухарзава, къейднава ада. Адан фикирдалди, парталар арадал гъунин кар уьлкведа 42%-дин артух хьанва, дарманар ахкъудун 15%-дин. Эхиримжи хабарар давамарзава чна. И йикъара эдебиятдин Российский писатель сайтда 2022 лагьай йисуз уьлкведин дережада аваз писателрин арада кьиле тухвай конкурсдин нетижаяр кьуна. Изданиеди хабар гузвайвал, конкурсдиз 1000-далай гзаф кӀвалахар рекье тунвай. Шад жедай кар ам я хьи, Позиция номинацияда Дагъустандин халкьдин шаир Арбен Къардаш гъалиб хьана. Адан Ответ запоздавшему фантазёру тӀвар алай макъала виридалайни хъсанди яз гьисабна. Къейд ийин хьи, и макъалада шаирди вири дуьньядиз машгьур классик Низами Генжевидин биографиядин са акьван малум тушир чинар ахтармишнава ва чӀехи шаирдин бинедихъ лезги дувулар авайди субутна. РикӀел хкин, Арбен Къардашан Ответ запоздавшему фантазёру макъала Литературный Азербайджан журналдин 2021 лагьай йисан 11 лагьай нумрадиз акъатай Азербайжандин профессор Низами Тагисоян Инсинуации вокруг происхождения и принадлежности Низами Генжеви к азербайджанской литературе макъаладиз хганвай жаваб я. Чна Арбен Къардашаз и агалкьун рикӀин сидкьидай мубаракзава ва адахъ яратмишунрин рекье мадни чӀехи гъалибвилер хьана кӀанзава. Ахцегьрин Мукьдадир Айдунбекован тӀварунихъ галай куьчеда тарихда сифте яз сад лагьай цин турба водопровод тухвана. Муниципалитетдин администрацияда малумарзавайвал, турбадин яргъивал 1 километрни 900 метр я. Муниципалитетди чӀехи кӀвалах тухвана. Гила и куьчедин агьалийрин кӀвалера икьван чӀавалди садрани тахьай яд жеда. Рази тир агьалийри агьалийриз къулайвилер тешкилиз алахъзавай Ахцегь райондин руководстводин адресдиз алхишар гъизва. И жигьетдай райондин руководстводи аваданламишунин кӀвалахар давамарзава, муниципалитетдин планрик хуьруьн мад са шумуд куьчеда турбаяр тухун ва кӀвалериз яд гъун ква. Дагъустан Республикадин жегьилрин лайихлу насигьатчи, Сулейман-Стальский райондин ЦӀийи хуьруьн юкьван школадин муаллим Тельман Гъаниева тамам 62 йисан къене дерин чирвилер ва тербия гуз, цӀудралди гадаярни рушар уьмуьрдин шегьредал акъудна. Дагъустандин госпединститут акьалтӀарай йисал та къенин йикъалди ада вичин уьмуьр акьалтзавай несилдиз чирвилер ва тербия гуниз бахшна. Тельман муаллимди вичин зегьметдин рехъ Кьасумхуьруьн юкьван школада урус чӀалан ва литературадин муаллимвиле кӀвалахунилай башламишна. И жавабдар везифаяр Тельман Гусейновича 19 йисуз намуслудаказ кьилиз акъудна. Идалайни гъейри ада са шумуд йисуз Кьасумхуьрел ачухай нянин школадин директорвилин везифаярни тамамарна. Гуьгъуьнлай Тельман Гьуьсейнович КПСС-дин райкомдин бюродин къарардалди ЦӀийи посёлокдин юкьван школадин директорвиле тайинарна. Жавабдар и къуллугъдал алаз ада и йисара школа районда гьар са рекьяй вилик жергейра авайдаз элкъуьрна. Пешедал рикӀ алай муаллимрин дуствилин коллектив арадал гъана, школадин материально-технический база мягькемарна, адахъ цӀийи классрин кӀвалер акал хъувуна, цӀийивилер туна. Вад йисуз директорвиле кӀвалахайдалай гуьгъуьниз Тельман Ганиев вичин хушуналди муаллимвилел элячӀна. Акьалтзавай несилдиз урус чӀалан ва литературадин тарсар гунин кӀвалах ада къенин юкъузни намуслудаказ давамарзава. Тельман Гьуьсейновича школада кӀвалахзавай 62 йисан къене чирвилер ва тербия гайи, гуьгъуьнлай чпикай чӀехи дережайрин руководителар, алимар, муаллимар, духтурар ва маса пешейрин сагьибар хьайибурун кьадар гзаф я. Тельман Гьуьсейнович хьтин тежрибалу муаллимди чи райондин образованидин къурулушда кӀвалахун чна чи бахтлувал яз гьисабзава, лугьузва РУО-дин начальник Гьуьсейн Шихбабаева. Ада чаз гьар са карда куьмекчи, меслятчи ва чешне я. Тельман Гьуьсейновичаз райондин образованидин управленидин, муаллимрин ва агьалийрин патай еке гьуьрмет ва авторитет ава. Куьне эхиримжи хабаррихъ яб акална. Хабаррихъ галаз куьн Наира Рамазановади танишарна.